Hi guys, so I made this video because I'm pretty sure that my explanation before in your class is not really quite clear about the content for the research proposal. So like I said to you before in my explanation that each university have a different guidebook or guideline, yeah. So the systematic of this proposal here I want to explain here is the systematic from our university. So different university have a different systematic content in their proposal. So in the chapter 1 or in the introduction, actually it consists of some parts. The first is about the background, like I have shared to you last meeting, and then the second one, after the background, the formulation of the research, yeah, or you can say that it's the problem statement, and then objective of the research, the significance of the research, which is divided into two, yeah. So as a theoretically, what is the significance, and then as a practically the significance, and then definition of the key terms, yeah. Okay. So we go first for the background of the research, ya. Jadi what you need to write in your background, ya. Here I'm quite focused on the research, the quantitative research, yeah. But basically, the difference between qualitative and the quantitative research is only on the method, yeah. So for the quantitative, it's using a methodology, while for the qualitative research is not. So basically, for the opening and the things that you need to put inside, it's quite same. Okay, so here, as you can see in the example, the research is talking about reading comprehension, and then it's used a method we call listen, read, and discuss, or LRD, yeah, LRD strategy. All right. So if you talk about like that, so you need to put first in your first statement about the definition of the skill that you are going to discuss. Jadi kalau misalkan kalian mau meneliti tentang peningkatan reading menggunakan sebuah metode, jadi yang pertama yang harus kalian put in your background adalah, of course, the definition of reading. Yeah. So here, as you can see here, yeah, the definition of the reading here, it's based on the writer first, or based on you first, ya. Jadi definisi reading menurut kamu dulu, and then after that you can put some definition of some expert, ya, from the some expert about what is reading based on their opinion, ya. Jadi in your background, setelah kalian menyatakan pendapat kalian, kalian bisa support pendapat kalian menggunakan pendapat-pendapat expert atau penulis-penulis, ya, yang kalian bisa dapatkan melalui jurnal, or melalui tesis, published thesis, or proceeding, or many resources, ya. Yeah. So maybe you can read two paragraphs about the definition of reading here, and after that you go to the what is the importance for reading, ya. Jadi kenapa reading itu perlu, ya, the reading itu perlu untuk diteliti, ya. So after you go over the reading, blah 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 blah, so you go to the importance of the reading. Apa pentingnya dari reading itu? Kenapa ini urgent untuk diteliti, ya? So actually in your background you need to put the first one is what is that? Ya, what is that? It means that apa yang kamu mau research, and then how, ya, bagaimana kamu mau research it, and then why, kenapa kamu mau melakukan penelitian itu, ya. So the content of your research, it can be seen from the content of your background. Okay, so after you put the importance of the reading, why reading do you think it's important, based on the expert and based on you, so you can go to the problem,
ya, the problem which is the students face ya about reading ya. Seperti di sini dia menjelaskan dulu problemnya di sini secara umum. Kemudian setelah itu dia menjelaskan apa problem yang terjadi di sekolah yang mereka telah observasi ya. Jadi sebelum melakukan penelitian itu harus ada observasi dulu di sekolah untuk mengetahui apa permasalahan dari siswa-siswa itu. Ya, jadi nanti kita spesifikkan apakah dia permasalahannya di reading atau mungkin permasalahannya di listening. Intinya ini crucial problem yang kalian dapatkan pada saat observasi di sekolah itu, bisa dengan menggunakan interview dengan gurunya atau misalkan masuk langsung ke kelasnya untuk melihat situasinya bagaimana. Setelah itu ya, after you put some problems here ya, di sini kalian bisa lihat the problem is nilai readingnya tidak mencukupi KKM, yang dimana KKM itu hanya 65. So it's a very crucial problem that we need to solve. And after that ya, setelah itu you go to the how to solve the problem ya, bagaimana cara menyelesaikan masalah itu. So in this thesis, she want to use the one strategy in reading comprehension. We call it listen, read, and discuss LRD ya, LRD strategi ya. Di bagian ini kalian bisa mengintroduce metodenya. Jadi misalkan definitionnya dulu menurut expertnya, kemudian setelah itu bagaimana penggunaan LRD itu secara brief atau secara ringkas, kemudian masuk ke kalian bisa put juga beberapa the strength atau kelebihan dari metode itu sendiri. After that, setelah itu kalian bisa menyisipkan beberapa penelitian yang pernah meneliti tentang metode itu, terutama di reading comprehension. Di sini contohnya untuk apa? Sebagai bukti yang autentik bahwa metode itu memang terpercaya untuk bisa digunakan di meningkatkan reading comprehension siswa. Ya, you may put 2 or 3 ya, 2 atau 3 penelitian sebelumnya yang kalian bisa akses melalui jurnal atau melalui proceeding yang pernah meneliti tentang ini. So the things that you need to remember, guys, if you want to use a method, so make sure that this method there is someone or one researcher that have research about it ya. Jadi kalau misalkan kalian mau menggunakan metode, setidaknya ada satu orang yang pernah membuktikan bahwa memang itu berhasil ya. Atau kalau misalkan dia tidak bisa menggunakan di reading comprehension, ada beberapa komponen-komponen dari metode itu yang bisa kalian gunakan untuk meningkatkan skill reading ya. Nah, dari sininya juga kalian bisa menjelaskan perbedaan penelitian kalian dengan penelitian yang kalian kutip itu. Ya, misalkan di sini dia menggunakan LRD ini untuk meningkatkan reading comprehension, sedangkan dia hanya mau mengetahui efektivitasnya. Kemudian kalian bisa menambahkan satu variabel lagi. Mungkin bisa jadi kalian mau menambahkan tentang bagaimana efeknya, interestnya siswa terhadap metode itu. Okay, so this is actually the content of the background. And after the content or after the background, you go to the formulation of the research atau pertanyaan penelitian kalian ya. So the things that you need to remember, berapapun pertanyaan penelitian kalian, itu yang akan kalian jawab di bab 4-nya. Jadi kalau misalkan ada 2, berarti 2 juga instrumen ya atau alat yang digunakan untuk menjawab pertanyaan penelitian itu, dan 2 juga yang akan dijabarkan nanti di bab 4-nya. Ya, karena finding itu berdasar sama research question-nya atau pertanyaan penelitiannya. Di sini dia hanya mau meneliti tentang is there any significant influence, apakah ada significant influence penggunaan LRD ini strategi untuk reading comprehension siswa, spesial di teks naratif ya. Jadi kalau misalkan seperti ini
dia hanya ingin mengetahui apakah ada signifikansi influence-nya, pengaruh yang signifikansi atau tidak. Berarti dia hanya menggunakan satu instrumen atau satu alat penelitian, kemudian dia hanya menjabarkan signifikansinya ini, bagaimana mendapatkan nilai signifikansi influence-nya dari penggunaan LRD strategi ini. Oke, next go to the objective of the research ya. So for the objective of the research is tujuan ya. Because here she want to know any significance influence or not. So di sini as you can read, she want to know whether or not there is any significance influence of using LRD strategy toward the student comprehension. Yeah. So if you pay attention carefully, di sini formulation of the research ini sangat berkaitan dengan objektifnya ya. Jadi apapun pertanyaan penelitian kalian, itu juga yang menjadi tujuan dari penelitian kalian itu sendiri. And then we move to the significance of the research atau benefitnya, manfaat dari researchnya. Di sini dia terbagi menjadi dua. Ada secara teoritikal ya, ada secara teoritikal, kemudian ada secara praktikal. So, theoretical ini maksudnya adalah apa benefit atau manfaat dari penelitian kalian secara teori, khususnya untuk teori reading, apakah memperkaya teori metode atau metode-metode pengajaran reading. Kemudian secara praktikal atau secara praktis atau prakteknya, apa manfaatnya untuk students, kemudian apa manfaatnya untuk teacher, kemudian apa manfaatnya juga untuk school itu sendiri. Okay, and the last part is the definition of the key terms ya. Jadi definition of the key terms ini adalah bagaimana operational definition atau definisi penggunaan dari setiap variabel yang kalian ingin teliti. Misalkan di sini dia menggunakan reading comprehension, menggunakan metode LRD strategi untuk mengajarkan reading comprehension khususnya di narrative text. Definition of key terms di sini yang dimaksudkan adalah bagaimana definisi reading comprehension itu sendiri berdasarkan penelitian kalian, bukan berdasarkan penelitian orang lain, atau misalkan bukan berdasarkan teori. Jadi arti dari reading comprehension di sini adalah bukan berdasarkan teori tapi berdasarkan penelitian kalian. Di sini as you can read, reading comprehension based on this research is the process of the students in understanding text. Jadi penelitinya menyimpulkan bahwa reading comprehension menurut penelitiannya adalah sebuah proses di mana siswa itu dapat bisa memahami teksnya. Teks yang dipahami di sini dia menjelaskan bahwa yang di sini yang dipahami maksudnya adalah meaningnya, kemudian tujuannya, kemudian main idenya ya. Kemudian untuk naratif teks itu di sini karena dia banyak genrenya, di sini dia lebih menekankan kepada dia ke tell a story ya, biasanya di sini dia real story atau fiction. Kemudian untuk LRD strateginya, jadi ingat ya, definition of the key terms ini bukan definisi dari penulis atau dari expert ya, tapi berdefinisinya berdasarkan penelitian kalian ya. So here LRD is a powerful strategy in reading comprehension ya. Menurut penelitiannya bahwa ini merupakan sebuah powerful strategi dalam mengajarkan reading comprehension, and then menurut penelitiannya this strategy build the students prior knowledge before they read the text. Jadi dapat meningkatkan prior knowledge siswa sebelum dia, atau melibatkan prior knowledge siswa sebelum dia membaca konten dari teks itu sendiri. Yeah, so this is briefly the content of the chapter 1, guys. So the crucial things that you need to pay attention here is how to read, how to write the background. So I repeat again, in the background you need to put the definition of the skill, and then the importance, and then the problems that the students face, and then the problems in that school that you want to use as a sample, and then the how to solve it, I mean the method, the strength of the method, and then some previous research which has search or research about it.
Alright guys, that's all my brief explanation. Thank you very much.